Baengh orn muonz, wuov, tov zorqv yieqv mbuo yietc zungv mienh muoz. Ih muonz naaiv yie aengx dorh mbuo mienh muoz hoqc deix nzung yiem naaiv 251 nzung ndaauv caux wuov 252 i diuh oc. Mbuo lomh nzoih daaih caux yie hoqc naaiv i diuh nzung daaih baaux aqv. Mbuo mbuox yie se hoqc wuov 252 wuov diuh hnangv, mv baac wuov diuh naaiv yie buatc yaac fih hnangv nyei. Ninh wuov baaux daaih yaauc nyei oc, ceng mbuo nyei Ziouv. Lomh nzoih mbuo caux jienv hoqc daaih mbuo ceng mbuo nyei Ziouv hnamv daaih wuov diuh naaiv mbuo hoqc duqv nyei mv bei, mv baac yie zoux daaih an jienv naaiv se gorngv hoqc mv duqv nor, mbuo yaac caux jienv hoqc oc. Hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh mbuo daaih juangc jienv hoqc wuov diuh naaiv. Yie baaux jienv mingh hnangv oc, mv hnangv yietc gau nor doqc jiex mingh nyei, yie baaux mingh naaiv, yie baaux jienv mingh hnangv, hnamv daaih naaiv hnangv nor mbuo yaac zuotc duqv nyei. Liuz nzaangc nor hnamv daaih mbuo maaih dorngx ganh norm dorngx hoqc nzaangc nyei oc. Liuz dongh wuov yie njaaux nzaangc wuov deix wuov mbuo hoqc wuov nzaangc nor hec duqv bieqc hnyouv. Liuz naaiv mbuo hoqc nzung oc. Naaiv diuh ninh se gorngv a'hneiv haic gan Ziouv Yesu mingh. Naaiv ninh nyei nzung nyei hoqc dauh se hnangv nor gorngv. Liuz mbuo baaux naaiv da'yietv yiemc naaiv ninh, naaiv maaih biei yiemc oc, mv diuh naaiv. Biei yiemc maaih jienv nzung nzamc nyei oc, maaih jienv nzung nzamc nyei. Daaih mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux oc. A'hneiv haic gan jienv Ziouv Yesu, hnoi-hnoi yangh gan jienv Ziouv mingh, yangh jauv gan jienv Ziouv nyei zaux-mbiec, yie oix gan jienv mingh taux daic. Nzung nzamc. Hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, yie oix gan Yesu mingh. Maiv gunv go fai haaix ndau, caux Yesu juangc jauv mingh. Da'nyeic, baengh orn nyei gan jienv Ziouv Yesu mingh. Maaih maaih haaix dauh haih zoux hoic, Ziouv yaac ga'ken yie caux ninh yangh jauv, maiv gunv go yangh ninh Ziouv mingh. Hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, yie oix gan Yesu mingh. Maiv gunv go fai haaix ndau, caux Yesu juangc jauv mingh. Da'faam, lamh jiex lamh yie gan Ziouv Yesu, maanc maanc yangh sueih Ziouv dorh jauv. Maiv gunv jauv-juiv maaih maaih qaqv faaux, Ziouv tengx yie haih mingh jopv jauv. Hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, yie oix gan Yesu mingh. Maiv gunv go fai haaix ndau, caux Yesu juangc jauv mingh. Da'feix, Ziouv Yesu ken yie daaih nitv faanv, hnoi-hnoi yangh gan jienv Ziouv mingh. Yangh jauv gan jienv Ziouv nyei zaux-mbiec, yie oix gan jienv mingh taux daic. Hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, yie oix gan Yesu mingh. Maiv gunv go fai haaix ndau, caux Yesu juangc jauv mingh. Naaiv yie baaux gorngv ninh nyei qiex hlang deix mingh oc. Ninh mbuo baaux qiex aiv deix naaiv ninh baaux gauh baaux duqv mingh. Mbuo gorngv, hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, yie oix gan Yesu mingh. Maiv gunv go fai haaix ndau, caux Yesu juangc jauv mingh. Hnangv nor longc qiex hnangv nor deix gauh aiv deix nor ninh gauh baaux duqv mingh oc. Hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh, mv diuh mbuo hoqc hnangv nor daaih mbuo aengx hoqc jiex mingh wuov maengx wuov 54 wuov diuh oc, 52, 252 hnangv oc. Tov zuiz gorngv dorngc mingh oc. Naaiv mbuo aengx hoqc borqv jienv naaiv 252 mv diuh mingh oc. Naaiv oc, 252 se dongh mbuo mienh muoz mbuo tov daaih wuov diuh, tov daaih heuc yie mbuox mbuo wuov diuh wuov. Yiem naaiv 252 mbuo nzungh ndaauv sou fih hnangv nyei, jang 51 mv diuh naaiv 52 hnangv, 252 hnangv oc. Naaiv zuqc zuov jienv jouh daux gaux. Naaiv se ninh nyei nzung ninh mbuo zorqv yiem wuov Matv^taai Sou 25 zaang wuov, gorngv wuov maaih biaa dauh, maaih 10 dauh sieqv-dorn nyei waac-beiv nor wuov, Yesu gorngv oc. Mbuo caux jienv hoqc naaiv diuh nzung oc. Naaiv mbuo lomh nzoih daaih baaux oc. Naaiv da'yietv yiemc, naaiv fih maaih buo yiemc oc. Mv diuh nor maaih buo yiemc hnangv, maaih jienv nzung nzaamc nyei oc. Mbuo lomh nzoih kuaai mbuo nyei nzung daaih caux jienv baaux oc. Mbuo lomh nzoih baaux oc. Zuqc zuov jienv jouh daux gaux, maiv bun mienh maaih ziangh hoc mbenc ziangx yaac faix fim, mbenc ziangx yaac faix fim, zuqc zuov, zuqc muangx jienv Ging-Sou nyei waac, zuqc muangx jienv Ging-Sou nyei waac. Zungv nzaamc. Tin-Guoqv beiv hnangv cing-nzengc sieqv-dorn, biaa dauh maaih cong-mengh nyei mbungv jienv youh. Mienh hngongx biaa dauh naanc jienv dangh maaih maaih youh dinc, naanc jienv dangh maaih maaih youh dinc. Da'nyeic, hnyouv sou wuonv baac sin maux, maiv dungx sueiv seix hnyouv sic. Zuqc muangx Ziouv Yesu, zuqc muangx Ziouv Yesu, zuqc zuov jienv daux gaux tov Ziouv, zuqc zuov jienv daux gaux tov Ziouv. Tin-Guoqv beiv hnangv cing-nzengc sieqv-dorn, biaa dauh maaih cong-mengh nyei mbungv jienv youh. Mienh hngongx biaa dauh naanc jienv dangh maaih maaih youh dinc, naanc jienv dangh maaih maaih youh dinc. Da'faam, zuqc zuov jienv jouh daux gaux, bun Saadaan sin zinh nzengc, mbenc ziangx yaac faix fim, mbenc ziangx yaac faix fim, zuqc zuov jienv daux gaux tov Ziouv, zuqc zuov jienv daux gaux tov Ziouv. Tin-Guoqv beiv hnangv cing-nzengc sieqv-dorn, Biaa dauh maaih cong-mengh nyei mbungv jienv youh, mienh hngongx biaa dauh naanc jienv dangh maiv maaih youh dinc, naanc jienv dangh maiv maaih youh dinc. Naaiv se maaih buo yiemc oc. Diuh nzung naaiv ninh maaih buo yiemc hnangv, hnangv nor deix mbuo naaiv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo mienh muoz oc, bun mbuo haih hoqc duqv naaiv diuh nzung oc.